Күндү үөрэнээччилэр, учууталлар, оскуола бары үлэһиттэрэ, төрөппүттэр! Эһигини барыгытын кэлэн иһэр Кыайыы 75 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Аҕа дойду Улуу сэриитэ атыйахтаах ууну ытыйардыы аймаабыта аан дойдуну. Америка, Азия, Европа, Африка, Австралия континеннарын кытта хаппыта. Аҥардас Советскай Союз сэриигэ 20 өттө мөлүйүөн киһитин сүтэрбитэ. Тыһыынчаннан куораттара, дэриэбинэлэрэ күл-көмөр буолбуттара. Барбарос былаанынан немецтэр Москваны күһүөрү ылыахтаахтара. Сэтинньи сэттэ күнүгэр Гитлер Кыһыл болуоссакка грандиознай парад оҥорорго бэлэмнэнэрэ. Ол гынан баран ити былаана тохтубута, туолбатаҕа. Сибииртэн, Орто Азияттан успейдаан кэлбит саҥа сэрии чаастара Москва куораты көмүскээбиттэрэ уонна 1942 сылтан сыыйа үүрэн бартара. Сталинград, Курскай тоҕой кыргыһыыларыгар Советскай армия сэриилэрэ массовай героизмы оҥорбуттара. Өстөөх сүрүн сэриилэрин өрүттүбэттии самнары охсубуттара. Кыраныыссаны туораан Европа дойдуларын ньиэмэс баттабыттан босхолообуттара. 1945 сыл ыам ыйын тоҕус күнүгэр Рейстаг үрдүнэн Кыһыл былааҕы Кыайыы былааҕын Кантария Егоров күөрэччи көтөхпүттэрэ. Саха сириттэн фроҥҥа 62 тыһыынчаттан тахса киһи ыҥырыллан барбыта. Олортон 37 тыһыынча кэриҥэ саллаат сэрии толоонугар олохторун толук уурбуттара. 24 киһи Советскай Союз уонна биир Россия Геройун үрдүк аатын хорсуннук сэриилэһэн ылбыттара. Олортон үс герой Бүлүү оройуонун уолаттара, биһиги биир дойдулаахтарбыт, пулеметчик Николай Саввич Степанов, снайпер Алексей Афанасьевич Миронов, артиллерист Николай Алексеевич Кондаков. Биһиги эдэр көлүөнэ дьон кинилэринэн киэн туттабыт, ытыгылыыбыт. Кинилэр оҥорбут хорсун быһыылара үйэлэргэ сүппэт. Алсиб трассатынан Аляскаттан Дьокуускайынан Красноярскайга Америкаттан байыаннай самолеттар перегоннаммыттара. Элбэх сэрии сэбэ, таһаҕас аҕалыллыбыта. Итиннэ перевалочнай аэродромнарга элбэх киһи түүннэри-күннэри үлэлээбиттэрэ, кыайыыны тыылга уһансыбыттара. Трудовой фроҥҥа Күһүргэ, Эдьигээҥҥэ, Кэбээйигэ балыктааһыны күүскэ тэрийбиттэрэ. Манна Тааһаартан элбэх киһи кыттыбыта. Шахтер кыргыттар Сангаар шахтатыгар комсомольскай путевканы тутан таас чоҕу хостоспуттара. Уоттаах сэриигэ 66 киһи ыҥырыллан барбыта. Олортон баара-суоҕа 22 киһи, ол эбэтэр барбыт киһиттэн үс гыммыт биирэ эрэ эргиллэн кэлбитэ. Бу кыракый кытыы дэриэбинэҕэ сэрииттэн Слава орденнаах түөрт киһи баара. Кыһыл сулус хорсунун иһин онтон да атын мэтээллээхтэри этэ да барбакка. Итини этэн туран, барҕа махтал тыллары аныыбыт биһиги бэйэбит тыыл үлэ ветераннарбытыгар уонна сэрии сылын оҕолоругар Колтовская Мария Иннокентьевнаҕа, Дмитриева Ксения Афанасьевнаҕа, Иванова Мария Семеновнаҕа, Николаева Вера Ефимовнаҕа. Эһиги мэлдьитин биһиэхэ сүбэ-ама биэрэҕит, сүһүөххүт уйарынан көмөлөһө сылдьаҕыт. Сылайары-элэйэри билимэҥ, саппаҕырбатын санааҕыт хаһан да, сылаас истиҥ сыһыан сатыылаатын эһиги дьиэҕитигэр. Өссө төгүл Кыайыы күнүнэн, күлүмүрдүү тыктын күммүт, Күбээйи эбэбит үрдүнэн.